Ei, Olli on siin ja Rasmus on ka. Teine päev ja tal pole ikka veel valgust kapoti all. Ja nagu võib-olla arvata, siis eelmine video läks veits pikaks, siis teine päev, teine osa. Täna me alustame varem. Täna on meil, mis kell 11 või? 10. Kell on 10 õhtul ja täna me siis vaatame, kas me saame selle auto kokku ja tee peale. First things first, me mõtlesime, et kuna meil on täna endoskoobi võimalus, siis enne kui me hakkame midagi tegema, siis pistaks endoskoobi sealt silgupesast sisse ja siis kontrolliks üle, ega seda seibi seal sees ei ole. Sest et nagu me eelmisest videost võime mäletada, siis see seib on kadunud, aga me ei tea, kas see on meie süü läbi või kellegi teise süü läbi. Nii et ainus viis teada on proovida või antud juhul vaadata. Kamera, USB PC kamera. Opana! Look at you guys. Vaatame, mida siis siit silendrisest näha on. Ma ei tea, kus teile, aga mul on väga pingeline. Ma ei tea. Kas see on see seib? Võib-olla. See ei tundu, aga selle seibi moodi see tundub rohkem nagu mingi valv. Eriti lahe läks nagu see, et me vaatame endoskoobiga küll, aga me ei tea, mida me vaatame päris täpselt. See, ma väga kahtlen, et see on... See, mida me otsime. Väga oluline. Ei, aga siis seal ei ole. Mis siin sees on? Igatahes. Ma arvan, et me võime suht kindlad olla, et seal ei ole seda. Ainus asi, mida nüüd saab öelda, on jäia! Mina olen väike Jon. Ja seda kinnitab ka see, kuidas see asi on kulunud, vaata. Jah. 10 eurot seibis ta tõi. Jep. Oota, ma tahan ka veits kuradi proovida sellega. No aga aja aukakle. Ei, mitte sinna. No nüüd sa saad kindlasti M57 müüdjana. See oli väga rõve. Hello. Kuule, aga kas ei või olla sisse laske klapi vedru või? Võib-olla küll, jah. Tihents ei ole, see on nii suur. Tihents ei saa olla. Ta on nagu siukene helical spring, jah? On küll veits, jah. Ja siin kuskil mujal midagi nagu ei ole. Vana lihtsalt casually komistab sisse laske kolda otsana. Ma ei tea, kuule, aga siis on ju tegelikult päris äge. Teeme selfie ka mu uue tahvelarvutiga või? Oota, see on pildi peal. See on mu uus telefon. See on thumbnail material right there. Anyways, nüüd me oleme tubli 99% kindlad, et see seib lihtsalt oli sealt kadunud, selle peaks mingi moment asendama, aga täna meil ei ole, sest et on nädalavahetus ja me ei saa siit liikuma, sest et vähemalt ühe suunal on puud teel. Jaa, selles suhtes, et see on siis, mis kuupäev meil täna on? 8, on ju? 8. 7 on veel? 7 on. Oota, teeme Stevenil FaceTime'i ka. Igatahes. Ma panen selle pildi lihtsalt kuskile siia jooksma. Ja, see oli tee siia praegu. Nüüd, mis me siis teeme, on see, et me keerame eelsüüteküünlad. Me lihtsalt oleme asetanud hetkel auku, sest et eile väsisime ära. Ja nüüd paneme eelsüüteküünlad, vahetame selle klapi ja siis laame auto kokku. Easier said than done.
aga see on see plaan. Kuidas sul väsimuse levelid eilsest on? Ei, mul rämmar, paneme uuesti 5-ni. Okei, davai. Ma loivasin siia lihtsalt. Tegelikult ta just enne siia tulekut kirjutas mulle, et ta viskas pikali ja ta ei viitsi enam. Okei. Davai, aga pitane. Mis sa... versus Motip. No, soodali. Motip. No, Motip on nagu veits survesem. Survesem, jah. On nii pasane. On nii pasane sealt altne. Selles suhtes, et eile me jõudsime järeldusele, et me teame, mismoodi see pistik sealt küljest ära käib, aga see kõik on nii näkane, et me ei teinud eile midagi. Me oleme väsinud. Mulle meeldib Rasmuse ingenuity. Ta siin leidis mingisuguse poolpiduse pikenduse ja mingi poolpiduse lambi. Kas see lamp üldse töötab või? Okay. Praegu selle pool pista. Ja siis Jumal ütles, saagu valgus. Tõmba tikku. Tegelikult need break-cleaneri gaasid on üsna mürgised. Võimalused vältige nende sisse hingamist. Aga noh, jah. Ma ei tea, kuidas see siis lahti tuleb. Ma ei tea, võib-olla proovib lihtsalt need poldid kõigepealt lahti saada ja siis ikkagi proovib nii, et kui on küljest, siis proovib selle käest või küljest ära saada. Issand, siin on nii palju valgust. Olge, jah. Kogu meie teadmine baseerub lihtsalt sellel uuel, et siin põhjal on tšükene klõps ja need teised on lihtsalt suunajad, kes. Või noh, kes. Mida? See võib siin vahel. Ma sain südari reaalselt. Ja võib-olla peaks ikkagi küljest ära proovima, siis vaatame, võib-olla saab kuskilt midagi lihtsalt painutada. No, krutime küljest ära ja vaatame. Ligipääs on täpselt nii, nagu ma ennem ütlesin, et üks tuleb selle pikendusega tuleb siit poolt, aga minu mure on jah, kuidas me selle vasakpoolsele ligi saame. Ja said teise ka või? Kütust valab või? Ei, mundur ei tule välja. Mundur käib ringiratast. Ja kõik värki-särki. Aga ta ei tule välja. Samas, kui ta juba ringiratas käib, sa saad selle kuridi ümber pöörata ja vaadata, mis moodi see pistik seal on. Ta ei käi viisalt ringiratast. Okei. Jõle huvitav on nagu see, et ta keerleb ringi, kui ta välja ei tule. Põhimõtteliselt, kui seda keerata nagu maksed vasakule, siis on nagu näha see kuridi klipiühendus. Ma üritasin kuridi selle kaabitsaga lahti tõmmata seda kuidagi, aga nagu ma ei saa aru, kuidas andurid toimivad. See annab mulle kõige lihtsam andurid, ma hukkan seda lahti teha nagu. Terve ja küljest. Pistik või? Skedid. No ma tean, et siin on sitta.
ehk siis meil on solekas käes. Ja seal oli tihend. Jah. No, see mustus kõik tuli siit sõela ümbert. Tegelikult on ka mustust näha. Miks tal see pea nii vigad ja logad on? Could this be the solution to our problems? Ma ei tea, viskame uue sisse ja vaatame siis edasi või mis. Aga meil midagi muud teha ei ole, ne? Ega ei ole. Ta sellelt uuelt pidi kuradi sõela küljest ära tõmbama. Mulle see üks kutt ütles, et see sõel tuleb sealt uuelt küljest ära tõmmata, aga... Ja siis hakkad pihustit puhastama endal. See sõel ongi see, mis puhastab seda või hoiab puhtana seda kütust. Pihustitesse ei jooks sitta. No tema ütles, et tema kuradi kogemuse järgi oli see, et... Ma tean. On osad peukarid ja veel mõned autod, kus lõigatigi sõelal, lõigati lihtsalt põhimaa. Siit läks kõik läbi selle. Aga vähemalt asi töötus. Jah, no tal oligi see, et see sõel läks esimese päeva kumbe nagu. Aga arvestas, et sul on nagu see nii pihusti... Tegelikult pihusti läinud ei olegi paremad, siis ma ei tea, kui hea mõte see on. Fair point, vähemalt me teame, kuidas seda vahetada. No just, ma arvan, et järgmine kord on see 2 tunni töö. Täiesti stabiilne. Kas sellel vana on ka rõndasti jäänud siin jäänud? Aga miks see nii ringi käib? Minu best bet on see, et sellepärast see mul ei lööndki rõhku üles, et see nõel oli valesti või mis iganes. Samas ega ma ei tea, kuidas see töötab, see mingi elektriline asi. Veel vähem tean ma, kuidas kõrgsurvepomp töötab, sest et ma ei ole diselist. Ma ei ole mitte midagi nagu. Võigu. Selles suhtes eeldades seda, et see on olnud seal sees vähemalt sama, see vana on seal sees olnud vähemalt sama kaua, kui see auto minu käes on olnud, mis on siis meil veits üle poole aasta, on ju. Ja see mingil määral töötas, sest et kui see seal õmbe läheb, siis ei läheks üldse käima. Või mis iganes. Anyway, see töötas mul jõle tublisti nagu sükene 4 kuud, 5 kuud enne, kui mul mingisugune probleem üldse nagu avaldus. Ning see nõel nagu logiseb seal sees, mis uuel ei tee. Minu järeldus sellel on see, et kui me paneme selle sisse, mul on vähemalt nagu 5 kuud mureta sõitu. Eeldusel, et me selle õigesti teeme. Eeldused. When you assume you make an ass out of you and me. Kas sa kaatsid pistiku ära? Ei, ma näen. Ma vaatasin poldi ära. No. Päriselt või? Fookus. Nagu jaa, sa loopisid selle poldi täiesti alusetult, süüdimatult sinna mootori põhja, aga vähemalt see oli su esimene ja vähemalt sa said selle kätte. Erinevalt minust, kes on sinna visanud juba 2 potentsiaalselt olulist mingit juppi pluss tööriista. Nii et see oli kuldne. Ma üritan nagu aru saada, kas sa nagu üritasid ennast heasse valgusse tuua nüüd sellega. Või sa üritasid mulle viisakalt öelda, et ma olen natukene mõlemat. Tegelikult ma lihtsalt tahtsin sind lohutada. No. Sa tundusid nii liimist lahti selle pärast. Nalja tahad teada? Kell on 10 minutit 11 läbi, nii et tempo on parem kui eile. Nalja tahad teada? No. Ma pidin 40 minutit
oi, 50 minutit tagasi farmrunni tegema. Nii, me oleme mingisugune 15 minutit debateerinud, et kas me kasutame Ceramic Grease'i hõõgküünla peal ja guugeldasime ja vastust ei ole, osad kasutavad, osad ei kasuta. Me paneme 3. Ma arvan, et paneme. Ma tean, et kommentaarides tuleb nii või naa juba mingisugune asi, et selle jaoks on mingisugused eraldi määrded ja asjad, aga nagu see ei kasuta nagu vaske, see Ceramic Grease. Nii et see peaks nagu hea olema selles osas. Kuskil ei ole kirjas, et ei tohi kasutada seda. Metal-free ceramic grease to treat parts which are liable to heavy workload and or which are exposed to very high temperatures. Noh, lambda sensorile tohib panna. Siis läheb sinna ka. Kuskil ei ole kirjas, et ei tohi seda spetsiifilist keraamikat kasutada. Ainuke asi, mis ma leidsin, oli see, et on paremaid materjale ja vaskmääret ei tohi kasutada. Nii et we're doing this. Milleks see vajalik oli? Ütlesin, et ma pean. Okay. Also, minu magnet on super tore, aga veel toredam on Rasmus, kes minu magneti abiga tõmbas mu number 13 võtme kuskilt sealt mootori alt välja, nii et jah. Also, ülikõva oleks, kui keegi sinu vaatajatest muusikat teeb ja lubaks meil kasutada oma muusikat, sest vaikuses on päris rõve istuda ja mingit non-copyright muusikat nagu ka ei tahaks, või see copyright muusikat just ei tahaks ka nagu kasutada, sest et siis paneb Jaan ainult YouTube'i stokk. Jah, ma panen kõik need YouTube'i, kõik must, mis seal on YouTube audio library ja selles Daisy Personi loos ma panin Queen'i kasseti makki ja see mängis mul mingisugune 10-15 sekundit ja ma juba sain copyright claim'i. Õnneks nad ütlevad, et seda võib kasutada, aga parem on see, et ma ei hakka riskima, et huvitav, kas võib kasutada või mitte. Kas püssiga ei või neid kinni lasta, nagu suure trelliga? Jah, ma toon oma 500 Newton-meetrise kuredi selle impact driveri. Opa! Jep, that's good. Rohkem ei puudu seda. Jep. Mis? Ma toetasin kogu aeg põllud tagurpidi. Ei saa õiget pidi liikuda. Ma mõtlesin pingelangus, aga... Ei, pingelangus on siis, kui auto käima läheb ja käib nagu kulda. Kas käib nagu kulda või käib nagu Jaani kulda? Minu kulda ta ilmselgelt käima ei hakka. Jah. Jäänud küljes või? Ai, ma puhastasin. Ja siis ma tulin üles värsket õhku hingama, sest et Mina, kui ma näen Bemmi. Mina, kui Jaan palub mind appi enda Bemmi kallale.
või midagi sellist. Tegelikult sul on lõbus. Seekord üllataval kombel on. Mis mõttes seekord? Ma ei tea. Ära küsi nii raskeid küsimusi, kas ma olen mingil eksamil või? Mis teeme siis? Näpistame nibu. Siit seda kuivamist saada. Sest et nagu ma kasutasin kuradi excessive force of kuradi. Vaja tuleb lihtsalt lõhkuma minul sisse lasi koletna. Oota, aga selles suhtes, et meil on tehtud eelsüütekad, on ju? Meil on tehtud see kütuse, kõrgsurve, pomba, regulaator, solenoid, klapp, asi, vask, on ju, mis iganes. Vask? Ma ei tea, mis selle nimi on. See on nagu mingi erinevad kutsuvad eri nimedega. Põhimõtteliselt, mis meil teha on? Ongi sisselaske kole peale, on ju? Eelsüütu küünalde relee. Mis meil veel teha on? Nüüd on hea paus, kui ootame, et see kuivab, nüüd on hea paus avada vägijook. Meil on eelsüüst 2 vägijooki. Peenis. Mulle tundub, et on väga hea aeg vägijoogi jaoks. No product placement. Või siis, kui keegi tahab maksta, siis product placement. Hoolimata sellest, et ma olen nagu üllatavalt väsinud eilsest. Ma olen 5 tassi kohvi täna joonud. Mul oli hommikul 2, nagu ma muidu üldse kohvi ei joo. Ma panin hommikul kohe 2 tassi kohvi ja siis ma jooksin nagu 3 korda järjest peldikus. Aga üllataval kombel olemata sellest, kui väsinud ma olen eilsest, siis mul on täna päris hea tuju. Ma mõtlen siis seda, kuidas meil oleks mõistlik proovisõidule minna selle autoga. Kas me läheme nagu 2 autoga? Sa arvad, et Jata aeg saab seda tirida või? Ei, siis ma saan lihtsalt tagant filmida ja naerda. Aha. Nagu ma tean, et on olemas mingisugused spetsiaalsed EGR-i puhastusvahendid. Nagu ma olen kui kindel, et nagu see aitab natukenegi. Või kui aita, siis ega ma midagi hullemaks vist ei tee. Letus putis on. Jah. Kui must see õli on. Paberid. Ei noh, mitte seda, ma mõtlen nagu kuradi ära kasutatud see oli. No jah, ma suudibres ka. Ma suudibres. Nagu sul ei oleks M57 saista vahel. Sorry, sa olid Jettaga, sa oled mingi 2085 bensuka vanana. Mul on ka üks sükene vanem. On ju, ei või? Ma ei tea, aga ma ei näe. Oota. Ma ka ei näe, see tuli on nii koha peal. On küll, jah. Seal all on kõik ühendatud, on ju? Ma ei tea. Ma loodan. Ja kõik oma klippides. Mis klippides? Seal on mingid toruhoidlad ja asjad. Ma ei tea, ma loodan. Sest et need olid lahti, kui me seda kütusepumpa... Miks ma kuulsin midagi kukkumas? Sest mul on tunne, et midagi kukkus.
Vaatan siis üle, kas on kõik kinni. Jah, ma vaatan siit, et Enam asjad ei ole kinni. See tahaks olla seal. Siin küljes peaks ka midagi olema. Teab, mis siin olema peab. Paneme selle lihtsalt taitasid siia. Sest mul ei ole mingit muud ideed. See jooksib siit niimoodi. Sealt kaugemalt me midagi ei näppinud. Mis see oli? See. Räägel. Ma ei tea, kas nagu... Ma peaks need panema hoopis siia poole. Miks? Peaks küll, jah. See kapott on nii vana kivitäkkeid täis, nii et suva sellega. Also me peame selle lambi ära puhastama, kui me siin tehtud saame. Jah, need puksid peab panema sinna küll, jah. Ainus asi on see, et mitte neid sisse laske, avast sisse lasta. No, paneme need puksid ära ja siis peena. Nii, cable management on korras. Globe plug piibud on küljes. Nii. Kuule, see on ülihea idee ju. Tegelt. No jah, võime proovida. No nii, sitrap. Me saime selle kaamera ja magnetiga leidsime selle ära kukkunud Bolti ülesse. Q Rasmuse telefoniga tehtud video. Väärad, et magnet ei viisata ka. Ainus viis teada on proovida. Opa, naa! Täiesti noh. Camera to the save once again. Ja siis me hakkasime siin edukalt juba teisi Bolti kinni keerama, mis meil tuli meelde, et me kookisime kuskilt sealt alt 10 mm Bolti lahti, mida tegelikult ei oleks üldse vaja lahti krutida olnud ja me oleks võinud selle tagasi kinni keerata senikaua, kuni kolle maas oli, aga me ei teinud seda. Ja ma panin näputegevuse kinni, vaatame, kas kui kaugele me jõuame sellega kunagi tulevikus äkki. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Näed, see bracket siin oli see, mis varjas minu ees seda viimast Bolti, mille pärast sa mu peale nii pahaseks läksid. Jaa. Läksin küll. I do not regret. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come. The look of concentration. Kas sa tead torkspekke nendele või? Mida? Ma näen välja, nagu ma teaks midagi nendest asjadest või? Ma jätkuvalt, ma ütlen seda tööl kõigile, ma ütlen seda kogu aeg kõigile, ma ei tea autodest mitte midagi. 4 ratast, vajuta start-nuppu, sõida. Kõik. Kui sa tahad teada, kuidas autot pesta, ma võin rääkida. Kui sa tahad teada, kuidas autot poleerida, ma võin rääkida. Aga kuidas autot remontida, ma ei tea. Mu auto seisab koduhoovis, sest mul on nael rehvis. Aga see polnud nööri või? Ei. Ah. Ma sõidan jätaga, sest mu auto on katki. Ma ei tea autodest mitte midagi.
nüüd oleks hea kuradi diagnostikat järgi panna. Näha kuradi stardirõhkusid. Pole. Jah. Kõik kuradi... Vahetaks eelsüte relee ka ära selles mõttes. No mis vahet seal on, seda saab lihtsalt teha. Peaks käima ja loodaks parimat. Nagu sõitma ei lähe, ma lihtsalt panen käima nagu. Breiku kliini. Breiku reaalselt puhastab käsi ka paremini kui see sinu oma. Ei tea, mis kuradi breiku sul see teine on. Dekoorest võssin. No nii. E53. Tundub hästi. Ma ei tea, kas see on minu imagination või see nagu töötas paremini. Diislihallis. Ta käis küll suht nagu üllatavalt okeilt. Kas üllatavalt okeilt selle kohta, mis ta vanem käis või üllatavalt okeilt selle kohta, mis me tegime temaga? Mõlemad. Siin on diislihais, mitte kirbehais. Relee terve. Äkki su relee on terve? No ma ei tea. Ainus vist teada on see, et meil on eelsüteküünlad kindlasti vahetatud, nii et that. Ja see tähendab seda, et nüüd ootame talveni, kui ta ikka käima lähes, popime uue relee ja kui ta käima läheb, siis on hästi, siis oligi relee viga ainult. Ja kui ta ikka käima ei lähe, siis on kuskilt mingi muu viga. Kui mõnus on tunda seda, et on diislihais majas, noh. Ja ma mõtlen seda põhimõtteliselt nagu selle mõttega, et see ei ole kirbehais, sest et iga kord, nagu ma olen diislimees on ju, ma enamasti sõidan diisliga ja iga kord, kui ma käivitasin seda pilli, ma olin nagu ja nüüd ei ole seda, nüüd on okei, ta ei ole nüüd kõige puhtam diisel, aga ta on kindlasti märkimisväärselt parem kui ennem. Nii et good job, põhiliselt Rasmus. Ma vahetaks kütsifiltri ka ära veel. Jah. No nii, mootori osakond on kokku komplekteeritud ilusti. Ära said vahetatud eelsüüteküünlad ja kõrgsurvepumba solenoid. Ja nüüd on jäänud vaid testimine. Ilmselgelt eelsüüteküünlad me testida ei saa, selleks peab talve ootama. Küll aga mida me saame testida on see, et kas kõrgsurvepumba solenoidi vahetus parandas ära minu hotstart probleemi. Nii et me lähme Rasmusega, sõidame selle auto kuumaks ja siis tuleme koju tagasi, sest et safety ei viitsi sellega tee peal jännata midagi, eriti arvestades seda, et meil on torm õues. Ja siis laseme tal veits aega seista ja vaatame, kus läheb käima. Ta läheb kiiremini käima ka nüüd. Nii, proovisõit on tehtud. Sõitis edukalt, käis vaiksemalt või siis ma kujutan endale ette. Sõitis nagu ilusti, jõudu oli, midagi nagu viga ei olnud, käigud vahetusid ilusti. Kõik on nagu fine. Ja nüüd ongi see, et ootame mingi 5-10 minutit ja siis lähme paneme käima. No nii, meil on 15 minutit möödas. Rasmus, kuidas sa panustad? Läheb käima või lähe? Ilman. Kas läheb käima või lähe? Rasmus on külm, nii et seda on seda, et läheb käima. Läheb käima, muidugi läheb. Ikkagi koba peale. See on heck of a lot better than it was nagu. Seisma nõust. Ei, see ei tee midagi. Siis ta läheb koheselt käima. Ta peab seisma veits aega, siis ta on kuridi. Nii et kui sul meeldis see video, siis võid julgelt visata sellele like'i. Kindlasti võid subscribe ida mu kanalile juhul, kui sind huvitab kõik, mis minu autodega seondub või minuga.
ja kommentaaridesse võid sa kirjutada 0256. 0256, sest et täna lõpetasime veits varem kui eile. Ei tule sulle enam appi. Aitäh sulle, Rasmus! Te oled väga tore sõber. Ära neile ütle, et minu mõte oli öösel teha. Rasmuse mõte oli öösel teha. See oli Rasmuse mõte. No nii, asjad on kokku pakitud, kell on 3:30 öösel ja auto on seisnud nüüd pool tundi. Nii et lähme proovime veel ühe käivituse, et välistada seda, et enam läks koba peale käima. Pool tundi seisis ja läks küll mitte paugust käima, aga väga-väga hästi võrreldes sellega, mis ta ennem oli. Muidugi, ega see võis ka ju koba peal olla. Nii et tuleb siin mingid järgnevad päevad ära proovida. Üksinda ei tasu sõitma minna juhul, kui mul peaks juhtuma jälle niisugune situatsioon, kus ma pompan kütet üles senikaua, kuni aku ära sureb. Nii et läheb siis mingisuguse safety crew'ga, aga lootused on kõrged. Nii et jaa, jätkuvalt, kui sul meeldis see video, viska like ja kui sa tahad näha, mis edasi saab X5-ga, kuidas ta talveks valmis saab ja ka mõne minu teise autoga, siis kindlasti subscribe mu kanalile ja mul läks juba meelest ära, mida Rasmus tahtis, et kommentaaridesse kirjutada. Aga selleks saad sa lihtsalt natukene videot tagasi kirjada, kui sa juba kommenteerinud ei ole.